Association labangso kachesong padopon jasemet Karbi Students Association pensi japon lapen kaprek kaprek asong lapen jonghu pen semet dak kachingrum lo. Ningje pon bomlang lasi laso along alangli ilitum jasemet Karbi Anglong arat pacherapdun. Kachini ain bang lahelo. Pu bang thak. PGR, VGR alongle along jasemet dak 2014 alongle dak apona dang kethe do. Lapen anparta me ladak 10000 lekai mohong keche kebe aron de pen kedo atum dak dotip lo. Jasemet langdamlo pulo tangte dak Kopili arat aphan jongsi langdambomlo pulo tangte dak abangke lake marginalized lo politically, economically ne. Ilitum kecho kejun ason ahin pen kereng dia, abasai ahin pen langdam pusi dak ke kapaphidunlo lapen rat chari ahin pen langdam pusi dak abangke kapaphidunlo. Jakong masi dak ke avedetlo. Lasonsi dak theklonglo. Non labangso a-PGR alongle arlo pensi pet than bang anghoi ke-un atum ta dak pensi akeche kebe atumsi nang atum ke-onglo. Lapen non business ahin beha bepar langdam pusita non abangke ladaksi chingthur bor laso PGR arlosi beha bepar chingthur bor. Lasi Karbi Anglong angkangpi aphan langdamlo pulo tangte dak ke isi a-cancer akeso asonsi dak ke isi tang dokoklo. PGR alam ke pining aningkan le keklangbom pu kali, laso aphrang pen akaningri dopiklo. PGR alongle along pen akeche kebe atum aphan tharli nangpo pu laso kaningri dopiklo. Non kikhi bom a-MAC Pawan Kumar tame dak pen lo. Sitame hur nangkechotdun abangke pining aningkan ko pansa sita kaningri ke ajor dopiklo. Lasi lapu-an aningkan aphi isi Karbi atum kopima puji lake isi kopai kimi ma kelangno tong puji ma sita thangthang achiklo abang lake hur abang chotdunlo. Hur nangkecho kosonlo, ilitum Karbi Lo Charli Asong along klembangphu atum areng so dak ansi hur cho. Lasi ningje phong phong ta ningjelo, ilitum akachesong, ilitum aning kipung ke komatne apran damde tik, komatne areng sose tik, konatne mek langno, no langno pen kopine alam kelam phong klangkle tik abang hur chochi. Itum alongle abang nangcherai pidetlo jo pu pen la mek hini theklor ta ning kangthek abang ave, ning pungthek abang ave. Dak ajoine si kachesong chot pulo tangte la abangke hala komatsi areng nangpaso ma halatum aphan neptanglo te jutkoklo ke lake. Justice longlo jutkoklo. Sita halaso apotlo itum, ilitum kachesong kali mati. Ereng so dak apotlo kachesong kali, laso alam chini pame nang. Halaso ta ningjelo. Ereng keso apotlo kachesong kali, ilitum kachesong abangke, ilitum alongle phelang nangcherai pidet, ilitum alongri arlo nangdodunkok aphi anta, ilitum longri longpat ahemphu aphan ta areng ahu peso hailang. Hala an kamatha parnuk dam nangji apotlo. Lasi non kelangdamlo penang an asong atum laso kachesong along neli la laso asong pu neli jongom dula sita penang an asong atum aphi chirui thu ya ta abangke lake si ningduk meme alam lo. Non laso kachesong ke pini erset prungset song party dhorom chipupe pin pen longri longpat apharman ilitum kadokave chetopet si arjap nangji pulo sita non ke komatne kachesong lasi japon le ne dak dun ingtungte halaso monit le ne laphan ingdok de laso kachepatin amatsi non abangke monit atum kachivung seroi, kachekhang seroi laso abang dokoklo. Lasi non ta apor dolang halaso kachekhang seroi kachivung seroi abang lake ington nangpo. Pirthe alam chevar thai si non jasemet laso a-PGR, VGR arlo kedo akeche kebe atum aphan kosonlo katharlipo. Halaso alam abangsi munthi nangpo. La ethevet si matha nangpo. Lapen ladak pen le katharli un-elo pulo tangte Karbi Anglong arat ke hem doklip ta choklo, kachesong aphan hemprek kehangji aphan ke matha nangnelo. La elong vet adim pen jongsi itum chotharli un-e chotre thi pulo tangte nangli angkangpi alam kosonlo matha unpo ke. Lasi lapen ako ison matha thu nangji abangke ladak le katharli unlo pulo tangte ilitum angkangpi ta ke-unlo. Lahelo jasemet ning chibi nangji ke. Laso a-PGR, VGR alongle longle ke-un-elo pulo tangte angkangpi ta ke-un-elo, ladak le ke-unlo te angkangpi ta ke-unlo. Anpar ke ladak munthi ik danu kopisi klem nangji ma. Jasemet neli rat aphansi choningrilo. Lalo, sir, te, tangte la, kedamtang arni sitame, Doctor Tuliram Ronghang la pherangke athengno ningjelo je, Kheroni along PGR VGR kedo arat atum, Guwahati High Court along stay order chevandet pusi kipu. Jongsi laso stay order chevandet ajoine si non marke eviction elo pusi kipu. Jongsi laso stay order jongsi che-extend bom pote sir, mentu arni ansi eviction ilongpo sir. Okay. La jasemet Guwahati High Court pen stay order vandetpo aputhak abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen rat aphan lam chobaidet. Lam chobaidet pulo tangte kosonlo, ladak don 2000 lekai PGR arlo do, don 2000. Anpar ke don 2000 angbong pen Guwahati High Court along case kipidam ke lake don 22 vet. Ning chibi-iknon, don 2000 angbong pen don 22 vet case pidam ke. Lapen la don 22 aphansi Guwahati High Court ke stay order kipi. Stay order kipi ta ajirding len kali. Kedamtang Paipai achiklo, August achiklo apharman an aphansi stay order pichot. Laso aphi ta tharle longle pule pu kali. To, la don 22 atum stay order abang extension le endetlo puvoiphit sita endetlo bisar alam. Endetlo pusita don 22 aphan le itum palom tekang vong sita lapu don 968 dolang. La-an bak dolang kedi. Lalo. Pa don 990 dolang. Hala don 990 adon aphan kopi apotlo tharle ledet ke ante. Halatum ke stay order ta ave ke pu ke ante. Lapen Guwahati High Court aphan aman kipi pu alam ta parlin parlo. Keche keve aphan keraidunji aphan pulo tangte Guwahati High Court aphan ta aman piji. Sita methang a-Karbi aphan keraikomji aphan ke Guwahati High Court aphan ta aman pipe. Konatlo pulo tangte neli pangbar dampo. Sarthe Phangcho ke hai, ha Phelangpi Don Bosco School Kheroni adung alongle chiri 21 do. Chiri 21 alongle along Guwahati High Court abang pulo, Karbi Anglong Autonomous Council helo appellate authority lo, ajakong kethenei lo, alanglitum le longle aphuthak pangsai nang pulo. Sita Sarthe Phangcho ningkan 30 lekai lo, pini arni anta alongle chelongle nang. Guwahati High Court pen order pidet aphi ta. A court arkan pet sita emethang khei isi aphan abang ke raire. Sita ha abang keche keve aphan keraikomji aphan abang ke Guwahati High Court aman piji. Asonsi kenang pardon thangpi. Lasi Guwahati High Court aphan non pini pathedam lok abang ke lake lam chubai muhet neli puetlo. Stay order pu abang ke rat det ta chini neng lake don 22 vet. Lake lam chubai kadokave aphan le stay order kipi kali. Lasi pini ke alanglitum Guwahati High Court alam pathe loksi pini abang ke abinong et abang ke eviction keklem haihe, keklem thekthe lahelo, ahokpet alam abang. Lalo. La Team Karbi Anglong pen kepangkre ave ajok le he. Kelanglo. Keklem kangtung te abinong et abang ke laso a-PGR arlo kedo jasemet dak 10,000 lekai amuluk akeche keve atum aphan alanglitum vote bank asonsi chemathalo. Ladak le katharlelo pulo tangte alanglitum anghoi aphan kopine kasiksak doji pu alam chematha damrong. Longri longpat virdet na pu abang ke matha dusedetlo. Hala methang anghoi aphan chematha rong amatsi pini arni anta eviction abang ke klem ahedetlo. Si hala pu don 2000 ke aphi alamlo, la Sarthe Phangcho along lilong kedo, kedon doni ver aphan si tharle un-e pulo tangte hala dak don 2000 aphan koson tharle pulo. Laso alam pini rat det abang ke Karbi Anglong Autonomous Council aphan arju.